Асхы Саймандағы Пүктегі алының олғынары Югренерге Калининдегі школызар сүршелер. Олырны андар автобус тұртшы. Аға үкі рейс едірге келісші. Бастағызнан кішік, екіншізнан олық ластырдағы югренжелер баршалар. Олығыз қызжақтар тез сағып, олық неміз тоқтағыда тұршалар. Шепотусқа аның қырыда стенелері де ерглен пырған болғанар. Олырны наңмыр пазашил прай өтірі сапшан. Асқыс алшөбінің тізін аны тұқтерға ақшызы шоқ болған. Мұнды полызыға пост керенің айғы жетқан кізі Иван Мендебеков келген. Аның тоқшылары автобус тоқтажан орыны нашылып сұқынар, сұрлып сұқынар. Амды олғанарға қаспы күнір қорқысты немес. Алшөбінің пазы Марина Анжыганова, тоқтажылар адынан Иван Мендебековға алғыс беріп, аға аның портретін сөйлеп берген. Хосты Иван Иванович Чуғыржан адынан хостей тұрша. Мағыт үйін ұстық, прямы андық подарыкнан телін пенірмеге. Ам сақычым, нәрінің пу алғай, еще больше полызым. Пүктегі ал ибрі Иван Мендебековтің иледі ұлу ал хони пірігізі. Аның қолында ініктір, хойлер базы аттар. Асқынақ немес мал қадыржан базы от сапшан жерлер. Алны көдірерге ол көп күсілші. Шонға болысша. По алдан, допустим, припалар операция парзы, ақша пешем, я көп сұрыз. При тұрының полыс береге материал пешем. Пиларамды көп кізі луговойдың тоқшы. Именно луговойдыңлы албағым. Зарплату епіскім, ама кізлерім арағы спинжілер. Самы главны арағы спинжілер. Пос керенің айғыз жатқан кізі Илета тус орындағы басталық школа хабасша. Ол кереке шылсай 30 мың салковай хоратша. Ол біске шылдың ақшылығы полызық ішчі. Шылдың аның ақшы, ол ақшыға біз школының ремонтын еді басшевс. Бұл жыл Иван Иванович олғанарға сыйық етберген ручкалар, карандаш, тетрадтар, альбомнар алып берген сақшым бізге амшыл тозы шидер. Олғанарлы неміз үдек олырының үжі бабалары Иван Мендебековға ұлық алғыстарын жетіршелер. Аның полызе полбан болзы, олығыз қызжықтар школы автобусының келерін қадырып, үдеклі наңмыр шелге өтірі саптыш тұрыр шықтар.